Үтүө киһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэриибит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. 2026 сыл тохсунньу бэһис күнүттэн Горнай, Нам, Хаҥалас, Чурапчы хайысханан оптуобус сырыыта сөргүтүллүө. Ил Түмэн бэрэссэдээтэлэ Алексей Еремеев бүгүн Чурапчы уонна Таатта улууһугар үлэлээтэ. Ньурбалар туруорсубут боппуруостара ситиһиллэн, улуус кииннэммит балыыһатыгар харах ыарыытын эмтиир анал аппараат баар буолла. Дьокуускайга уус-уран гимнастикаҕа өрөспүүбүлүкэ чемпионатын үһүс түмүктүүр күнэ буолла. Уран тарбахтаах маастар Аполлон Захаров сыл аайы Саҥа дьыл бырааһынньыгын иннинэ Амма нэһилиэгин хаар оҥоһуктарынан киэргэтэр. Маастар бу күннэргэ кэлэр сыл бэлиэтин уот кыһыл аты икки сиргэ оҥорон туруорда. Бүгүҥҥүттэн А331 Бүлүү кыһыҥҥы айан суолунан транспорт сырыыта көҥүллэннэ, суол-иис салалтата иһитиннэрэринэн, устата 836 километргэ тэҥ. Уонна Иркутскай уобалаһынан, Уус-Кут, Киренскэй, Катанскай оройуонунан, итиэннэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ленскэй, Мииринэй оройуоннарынан ааһар. Кыһыҥҥы суол быһа барыллаан кулун тутар 31 күнүгэр диэри үлэлиэ. 2026 сыл тохсунньу бэһис күнүттэн Горнай, Нам, Хаҥалас, Чурапчы хайысханан оптуобус сырыыта сөргүтүллүө. 201 нөмердээх оптуобус Дьокуускай, Покровскай, Мохсоҕоллоох, 202 оптуобус Маҕарас, Бэрдьигэстээх, Дьокуускай, 206 Аллараа Бэстээх, Чурапчы, Аллараа Бэстээх, Дьокуускай хайысханан айанныа, бары оптуобустарга сэрэдэ уонна чэппиэр, өрөбүл күннэр буолуохтара. Сонуну салгыыбын баһаар умулларыыга, сэрэтиигэ итиэннэ ыксаллаах быһыыны-майгыны туоратыыга туһааннаах тэрилтэлэр мустан 2025 сыл түмүгүн таһаардылар, кэлэр сыл былааннарын торумнаатылар. Ол курдук өрөспүүбүлүкэҕэ Владимир Путин дьаһалынан сөҥүүнү түһэрии ыытыллар, туһаныллар үөрүйэх баһаар куттала туруутун аччатыа. Маны таһынан мунньах кэмигэр бу сылга буолбут быһылааннары иһитиннэрдилэр. Ол курдук 12 ый устата ыксаллаах быһыы-майгы кэмигэр эмсэҕэлээбит дьон ахсаана аччаабытын бэлиэтээтилэр. Быйыл быыһааччылар уонна баһаарынайдар бэлиэ түгэни бэлиэтииллэр Арассыыйа ыксаллаах быһыыга-майгыга министиэристибэтэ тэриллибитэ 35 сыла. Мииринэй оройуонугар быыһааччылар уонна баһаарынайдар киһи сыыһатыттан да, айылҕа алдьархайыттан да үөскүөн сөптөөх кутталы утары охсуһууга инники күөҥҥэ хаалан, үтүө соруктарын салгыы толороллор. Сиһилии кэлэр матырыйаалга. Быыһааччы уонна баһаарынай буолуу идэ эрэ буолбатах. Алмаастаах кыраай баһаарынай чааһын үлэһиттэригэр бу талан ылбыт олохторо. Хорсун уонна идэлээх буолуу кинилэргэ ханнык баҕарар ыарахаттары туоруурга көмөлөһөр хаачыстыбалар. Баһаарынайдар уота эрэ умуруорбаттар, кинилэр дьон олоҕун быыһыыллар, кыһалҕаҕа түбэспит дьоҥҥо көмөлөһөллөр, алдьархай тахсыбатын туһугар туох кыалларынан барытын оҥороллор. Бастакы чааска хэттуонтан тахха киһиллиир. Хас күнэ карауллар сменаҕа заступайдыларыгар 12-ли, 13 киһи заступайдыр, онно 200 техника. Онуттан бу сыл итогун ылан көрдөххө, баһаардар где-то сүүстэн таххайын баһаар буолар сылга. Бу сыллар устата Мирнэй оройуонун баһаарнай управлениета быһылаан уонна баһаар ахсаанын аҕайатыыга улахан ситиһиилэннэ. Сулууспа үлэһиттэрэ бары күүстэрин, билиилэрин дьон олоҕун быыһыырга аныыллар. У нас от 20 сразу как после армии приходят ребята. В основном молодежь, потому что у нас категория здоровья А, это, то есть как у космонавтов, да, должно быть, мы должны пройти военно-врачебную комиссию, сдать экзамены по физической подготовке, строевой подготовке, сдать экзамены на знание нормативных документов, и только потом допускается сотрудник либо работник к несению службы. Баһаарынай сулууспаҕа хас биирдии үлэһит туспа кэпсээннээх, туспа опыттаах, туспа кыайыылаах. Кинилэр дьон олоҕун быыһыырга эрэ буолбакка, бэйэ-бэйэлэрин өйөһөргө, опыттарын үллэстэргэ уонна ыарахан сорудоҕу толоруу кэнниттэн тахсыан сөптөөх психологическай травманы тулуйарга көмөлөһөргө үөрэнэллэр. Анна Васильева, Саха телевидениета, Мирнэй. Оттук кэмин чэрчитинэн Саха сирин энергетиктэрэ оройуоннары уматыгынан хааччыйаллар. Үөскүүр кыһалҕаны туоратыыга дьиэ-уот коммуналнай хаһаайыстыба министиэристибэтэ муниципалитеттары кытта ыкса үлэлэһэр, үбүлээһин толору оҥоһуллар. Сүрүн хонтуруолга коммунальнай өҥө иһин иэстэр киирэллэр, тустаах боппуруоһунан дьаһалы Ил Дархан Айсен Николаев ыксаллаах быһыы-майгы хамыыһыйатын мунньаҕар биэрбитэ. Быйыл Саха сиригэр 800 тыһыынча квадратный метреттэн тахса иэннээх дьиэ үлэҕэ киирэн, муҥутуур көрдөрүү ситиһилиннэ. Бу туһунан Саха сирин тутууга министиэристибэтин коллегиятын мунньаҕар биллэрдилэр. Министр Виктор Романов ааһан эрэр сыл түмүгүнэн национальнай бырайыактар чэрчитинэн 34 социальнай эбийиэк тутуллубутун бэлиэтээтэ. Ону таһынан Саха сирин олохтоохторун хаарбах пуондаттан көһөрүү программатынан 5 тыһыынчаттан тахса киһи саҥа дьиэ ылла. Эһиил бу сыыппараны үрдэтэр сорук турда. Тутааччылар хамаандалара республика өлгөм көрдөрүүлээхтэр, улахан көрдөрүүлээхтэр. Төһө даҕаны экономика атын да түгэннэр ыарахаттарын үрдүнэн биһиги тутааччыларбыт биир улахан кыайыылаах кэллилэр. Ол курдук 806 тыһыынча квадратный метраны киллэрдилэр. Киһи олорор дьиэтин 500 тыһыынча 500 киһи билигин хаарбах дьиэттэн таҕыстылар. Онтон билигин бу үлэ салҕана турар уонна сыл бүтэһигэр дылы өссө 500 киһи эмиэ оннук куһаҕан дьиэттэн хаҥа дьиэҕэ көһүөхтэрэ. 2025 сылга өрөспүүбүлүкэ бырабыыталыстыбата уонна Россия култуураҕа министиэристибэтин көмөтүнэн Ил Түмэн судаарыстыбаннай мунньах быһаччы өйөбүлүнэн Таатта улууһугар үлэлии турар үс улахан түмэлгэ хапытаалынай өрөмүөн ыытылынна. Ол курдук улуус киинигэр баар Таатта литературнай художественнай түмэлгэ кэтээн көрөр камералар турдулар, хаһаайыстыбаннар эбийиэктэр өрөмүөннэннилэр. Чөркөөххө политсыылка музейын тас күрүөтэ саҥардылынна. Былатыан Ойуунускай аатынан судаарыстыбаннас түмэлигэр толору хааччыллыы үлэтиттэн саҕалаан уот ититэр ситим өттүгэр үлэ барда, муоста, истиэнэ көннөрүлүннэ. Подрядчик дьигинэн күһүн бүтэриэхтээх этэ, бу балаҕан ыйын бүтүүтэ. Ол да буоллар бу муостатын иҥин үлэтигэр уонна канализациятын үлэтигэр тардыллан бу хаҥа дьыл хаҥан хаҥардыы бүтэрдилэр, ону көрдүбүт. В принципе, куһаҕаны оҕотук оҥоһуллубут, кыра хитэриллиэхтээх үлэлэр бааллар эбит. Онтуктарын хитэрэн биэрдэхтэринэ бу музей оттон дьиэтэ-уота эппиэттэһэр буолбут диэн биһи бэлиэтиибит. Уон оттон 2026 сылга республика государственнай бюджетын көрөрбүтүгэр бу иккис этабыгар үп-харчы көрүлүннэ реэкспозициятыгар. Ил Түмэн бэрэссэдээтэлэ Алексей Еремеев бүгүн Чурапчы улууһугар рабочай сырыынан эмиэ сырытта. Манна спикер тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарыытын өйөөһүҥҥэ туспа судаарыстыбаннай боломуочуйаны Саха Республикатын муниципальнай оройуоннарыгар биэрии механизмын уларытыы туһунан мунньаҕы ыытта. Чуолаан Чурапчы улууһугар олохтоох бородууксуйаны оҥорон таһаарыыны сайыннарыыга киэҥ хабааннаах үлэ барар, оттон нэһилиэнньэни долгутар сүрүн боппуруоһунан эбии үүтү бэлэмнээһин субсидията буолла. Ахсынньы бүтүөр эһиги үүтү туттарын кыах баарынан ол туттардаххытына биһиги бу субсидиятын полностью баһаарыахпыт диэн тылбытын биэрэн турабыт. Онно сүнньүнэн баһаарылынна диэн информацияны биһиллибит, дьон-сэргэ махтанар. Ол гынан баран буоллаҕына аҕыйах суума кэлэн өссө хитэри баһаарыллыбакка турар эбит. Онтугун бу дьыл түмүктэнэр дылы баһааралларын курдук гына уонна дьоҥҥо-сэргэ тиийэрин курдук гына власть өттүттэн хамсаныы баар буоларын, бу хитэрилээх власть биһиги Ил Түмэн парламентыттан ирдиэхпит уонна тиһэҕэр тириэртэрэ сатыахпыт. Ньурба улууһугар харах ыарыытын эмтиир анал аппарат баар буолла. Бэлиэтээн эттэххэ, ньурбалар кииннэммит балыыһаҕа маннык аппарат ылыны хаста да бырабыыталыстыба отчуоттуургар туруорсубуттара. Онуоха дьон этиитин ылынан, саҥа оборудование Ньурбатааҕы киин балыыһаҕа дьэ турда. Ньурба улууһугар күн бүгүн 800 кэриҥэ харах ыарыһах оҕо баар. Бу киһи олоҕор үгүс күчүмэҕэйдэри үөскэтэр ыарыы сыллата эдэримсийэн иһэр. Бу төрүөтүнэн нэһилиэстибэ быһыытынан хаан аймахха мөлтөх харахтаахтар баар буоллахтарына онтон бэриллиэн сөп. Уонна биир сүрүн төрүөтэ оҕо кыра сааһыттан аныгы гаджеттарынан, чуолаан төлөпүөнүнэн үлүһүйүүтэ буолар. Ньурба районугар оттон уопсайынан билигин данное время хэттөһүүс тоҕуһун үс оҕо баар, хараҕынан мөлтөх оҕолор. Оттон ол оҕолортон хылга иккитэ кэлэн көрдөрөллөр биһиэхэ бэһээт. Оҕо хараҕа мөлтөҕө уже кыра хаастарыттан хаҕаланар, уже биир саастарыттан да бааллар мөлтөх харахтаах оҕолор. Орто хаастара диэтэххэ оттон уопсайа чэ хэттэ хаастарыттан хаҕалаан уже бары харахтара мөлтөх. Харахтара мөлтөх оҕолор туох бастаан первую очередь окулистка кэлэн көрдөрүөхтэрин наада, учуокка туруохтарын наада, ол кэнниттэн уже показаниялаах буоллахтарына харах бырааһа бэйэтэ көрөн уже направляйдыыр аппаратное лечениеҕа. Киһи бары, конечно, хайаабат, первую очередь бастаан көрдөрөн баран биирдэ ол кэнниттэн. Хары ыарыытын эмтииргэ ыарыы сайдыытын тохтоторго анал аппарат көмөтүнэн эмтээһин бэрт көдьүүстээх. Олорон Ньурба улууһугар маннык техника суох буолан, кыһалҕалаахтар Дьокуускай куоракка эрэ эмтэнэллэр этэ. Манна нэһилиэнньэ бырабыыталыстыба отчуотун мунньаҕар хаста да туруорсан, быйылгаттан Ньурбатааҕы кииннэммит балыыһаҕа харах ыарыытын эмтиир анал аппарат кэллэ. Маҥнайгы оҕолор номнуо бу аппараакка эмтэнэр курстарын саҕалаатылар. Түбүһү биэс оҕолоохпут, онтон түөрт түөрдэ бары харахтара мөлтөхтөр. Кырабыт кэнэ түөттү пока үчүгэй. Ата куоракка барыахтаатыбыт. Онтон биһиэхэ бааһыллыбыта наһаа үчүгэй. Икки улахан уолбутун кытта онно бу кыра кыыс куоракка барыахтаахтар это аппаратное лечение. Өтө манна бараргыт эрэһиэнэттэн биллэн турар бу кэлиигит барыыгыт ыннара баран бараргыт барта бэйэҕит үккүрүттэн бара булады. Бэйэбит буоллаҕа бэйэбит бартын уйна Оны медцентрга бараммыт аппаратное лечение сылдьыахтаахтар этэ. Бырабыыталыстыба отчуотугар дьон туруорсуутун туһааннаах министиэристибэ ылынан Ньурба улууһугар харах ыарыһахтар сиэптэригэр оҕустарбакка бэрт көдьүүстээх уонна туһалаах эмтэниини дьиэлэриттэн сылдьан ылар кыахтаннылар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба. Бүлүүтээҕи кырдьаҕастары уонна инбэлииттэри көрөр-харайар дьиэ төрүттэммитэ эһиил 135 сылын туолар. Өрөспүүбүлүкэбит араас улууһуттан күн бүгүн манна 152 киһи олорор. Интернет дьиэтин кытта элбэх атын тэрилтэлэр сибээһи олохтууллар, көмөнү оҥороллор. Олортор биирдэстэринэн 300-тэн тахса тыһыынча суумалаах саҥа музыкальнай аппаратура буолар. Балаҕаччыттан төрүттээх Иван Алексеев интернет дьиэҕэ олорбута быйыл сүүрбэ алтыс сыла. Кини олохтоохтортон ырыанан умсугуйан дьарыктанар киһиннэн биирдэстэрэ буолар. Онон саҥа аппаратура баар буолбутуттан үөрүүтэ үгүс. Олорлор гитара аҕаллылар, уонна ол аппаратура аҕаллылар. Дириэктэрбит Алексей Егорович ону дэ үчүгэй булар булахта бука концертпитигин. Стойкин аҕаллылар, урут стойкабыт суох этэ. Саҥа музыкальнай тэрил таһынан гитара, синтезатор, походнай музыкальнай аппаратура баар буолла. Маны барытын биир улахан тэрилтэ салайааччыта спонсор быһыытынан бэлэх уунна. Биһиэнэргэ хороҕор үлэлэри хороҕор үлэлээбэт. Вот онон сиргэ таҕыстахпытына проблемалардаах буолар. Ол иһин уруккуттан билсэр киһи бэрт дии буолар. Табаарыспар диэхпин сөп. Аушап Рашид Абдул-Халимович диэн. Билиҥҥи кэмҥэ сүрдээх улахан дьыала. Биһиги үөрдүбүт, сойдубут даҕаны. Мээнэ биир булбат буолан спонсор диэнтэ мээнэ туох буолбатах. Вот сүрдээх ыарахан. Боростуой дьыала ону ини биһини поддержкалаан аны аҕалан туттарбытыгар наһаа үчүгэй. Интернеккэ 96 үлэһит үтүө суобастаахтык үлэлиир. Кинилэр олохтоохторго анаан аралдьытар култуурунай тэрээһиннэри чаастатык ыыталлар. Онно бу саҥа аппаратура төһүү күүс буолуоҕа. Көрөргү курдук музыкальнай тэриллэр кэлэннэр миэстэлэрин буллулар. Онон интернет олохтоохторо саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктарын саҥа аппаратуралаах көрсүөхтэрэ. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Бары бииргэ кыайыыга диэн ааттаах байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр аналлаах Илин эҥэр бөлөх волонтердарын хамсааһынын форума Мэҥэ Хаҥалас улууһун Аллараа Бэстээх бөһүөлэгэр ыытылынна. Манна уопсайа алта улуустан волонтерскай киин бэрэстэбиитэллэрэ кэлэн кытынна. Анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан биир дойдулаахтарыгар көмөлөһөр сыаллаах араас хайысханан үгүс өрүттээх үлэни ыыталлар. Пуорум иитинэн быыстапка тэрийэн таҥас-сап тигэллэрин, харысхал, блиндажнай чүмэчилэри оҥороллорун уонна да атын хайысханан үлэни билиһиннэрдилэр. Волонтерскай хамсааһыны күүһүрдүөхпүтүн баар бэйэм СВО кыттыылаах буоларым быһыытынан суолтатын өйдүүбүн. Өссө элбэтиэххэ наада диэммин мин ыҥырабын уонна түмсүү үлэтин норуот иһигэр механизм волонтерскай хамсааһын эмиэ күүһүрдүү диэн түмсүүтэ суох кыайыы түргэнник кэлиэ суоҕа диэн туохтаахпын. Онон ыччат дьоҥҥо тиэрдэн тэҥҥэ күүскэ үлэлиэххэйиҥ диэн оннуттан бээлэрэ саҥа ньымалаах буоллахтарына атын волонтердорunu көрөннөр эмиэ бээлэригэр эмиэ ыланнар опыт атастаһаннар үлэлэрэ күүһүрүө диэммит эрэнэбит. Сунтаарга бокса сайдыбыта 65 сылын бэлиэтээн Игорь Максимов уонна Владимир Коротов Сунтаар боксатын туһунан кинигэ таһааран сүрэхтээтилэр. Быйыл да боксаҕа ситиһии элбэх, аҥардас Михаил Варламов Азия бастыҥ боксерунан ааттанна. Ол туһунан биир идэлээхпит Тускулаана Горохова Кабельянова сюжетыгар көрүҥ. Сунтаар боксердара рингэҕэ күннэтэ дьарыктаналлар. Тренер Константин Игнатьев бокс диэтин кытта ыччаттар илиилэринэн охсубутунан күөн көрсүбүтүнэн бараллар. Билигин Сунтаарга түөрт бокса тренерэ баарыттан иккитэ Элгээйи ааттаах боксаҕа уһуйааччы Май Павлов иитиллээччилэрэ. Быйыл Азия бастыҥ боксерынан ааттаммыт Михаил Варламов эмиэ кини үөрэнээччитэ. Уонна Игорь Ефимов республикаҕа бастыҥ тренер аатын сүктэ. Манна биһиэхэ буоллаҕына үчүгэй успехтаах уолаттар бааллар. Улахан түһүлгэ Михаил Варламов ити телевизорга вызов севера көрдүбүт. Онно уолбут ырыа дьан, уолаттар бутта ырыа дьаллар бэйэлэрэ. Инньэ гынан уол кыайыыны хотууну ылла. Өссө үрдүк ситиһиини баҕарабыт биһиги. Бокса ыччаттара ситиһиилэрин киэн тутта маннык кэпсииллэр. Быһылга буоллаҕынан Дальний Востокка иккистээбитим, уонна Первенство России кыттан кэлбитим. Это бокс ола бастан туран дисциплина, дисциплина үөрэтэр. Үб сыллахха ДФО бараджотум, үс месте болбутум. Онна быйыл Чытаа бараджотум. Бокса спорт көрүҥүн ис дьиҥин билиэххин баҕардаххына хайаан даҕаны рингаҕа биир түһүмэҕэр кыттыаххын наада. Оччоҕо эрэ ис хорутуулаахтык иһин-таһын билиэххин сөп диэн бэртээхэй этии баар. Ол курдук оттон бу маны кэпсиир уонна Һунтаарга бокса төрүттэммитэ 65 сылынан бэртээхэй кинигэ таҕыста. Бокса буолла да Сиэйэ нэһилиэгэ. Бастыҥ бокса иитиллээччилэрдээх Май Павлов. Боксер кыргыттары аан дойдуга таһаарбыт Анатолий Афанасьев, онтон датын бокса арылхай онобулун кэпсиир бэртээхэй кинигэни Игорь Максимов уонна Владислав Коротов таһаардылар. Олимпийскай спорт көрүҥнэрэ хайдарыгар энтузиазм үлэһитдэннэр наадаларын дьахнаан. Это үчүгэй билбэттэ дьоннорбут олох атын дьоннор кэлэннэр көрөннөр кинигэни билэннэр хаҥа билэннэр үөрдүлэр-көттүлэр. Кинигэ биһирэмигэр боксаны өрө тутааччылар, ыччаттар бэрт тоҕуһуоннаах Дьаакып Баһылайап кэлэн астына санаатын этиннэ. Үксэ манна мин бэйэм туспунан элбэх баһарабыта. Урукку курдук өссө кустовой күрэхтэһиилэри тэрийэллэрэ буоллар диибин. Ити олортон инни туох эмит тахсыахтара ол инники. Хас биирдии спорт көрүҥэ туспа кэпсэллээх. Бу маннык кинигэ буолан тахсан, буолбуту баары үйэтитэр. Тускуана Горохова, Кабельяна Дамир Сергеев, Сунтаар. Дьокуускайга уус-уран гимнастикаҕа өрөспүүбүлүкэ чемпионатын үһүс түмүктүүр күнэ буолла. Хас биирдии категорияҕа кыайыылаахтары быһаардылар, оттон бүгүн хамаанда үлэтин эмиэ сыаналаатылар. Ону кытта биирдиилээн кыттааччылар истэригэр туспа көрүҥнэргэ мэтээллэр оонньоннулар. Турнир түмүгүнэн Уһук Илин чемпионатыгар кыттарга регион сүүмэрдэммит хамаандата тэриллиэ. Бу күннэргэ Бэрдьигэстээх народнай театрын кырачаан доҕотторо Афанасий Осипов аатынан оскуола эдэр актер оҕо студиятын иитиллээччилэрэ Саҥа дьылы көрсө үтүө үгэскэ кубулутан саҥа спектакль сүрэхтээн сөхтөрдүлэр. Бэрдьигэстээх Афанасий Осипов аатынан орто оскуолатын иһинэн үлэлиир Евдокия Мартынова салайааччылаах эдэр актер оҕо студията сылын ахсын араас остуоруйалартан дьэрэкээн туруорууларынан сөхтөрөр. Саҥа дьылы көрсө быйыл үгүс көлүөнэ иитиллибит Буратино мүччүргэннээх ырыалара саҥа спектакли студия кыра сүһүөх иитиллээччилэрэ сүрэхтээтилэр. Быйыл буоллаҕына биһиги театрбыт уратыта диэн благотворительный грантовый конкурс Харысхал диэҥҥэ кыттаммыт проект хуруйаммыт гран ыллыбыт. Ол онно буоллаҕына уон инбэлиит уонна доруобуйалар хаччыктаах оҕолор кыттыыны ыллылар. Холобура, 30 оҕо кытынна бу спектакльга. Ол онтон 10 оҕото хааччахтаахтар уонна инбэлиит оҕолор бааллар. Остуоруйа алыптаах эйгэтигэр угуйан оҕолор көрөөччүлэргэ умнуллубат дьэрэкээн түгэннэри бэлэхтээтилэр. Кыра артыыстар туруорууларыгар төрөппүттэр, оскуола уонна народнай театр күүс-көмө буоллулар. Учууталбытыгар Варвара Романовнаҕа, Евдокия Кирилловнаҕа махталбытын тиэрдэбит. Төһө кыалларынан төрөппүттэр бэйэбит кыахпытынан көмөлөстүбүт, костюмнарыгар, Уонна инникитин оҕолорбут өссө да хайда турдуннар, араас конкурстарга кыттаннар. Тыллары үс ту, түөрт ту күн үөрпитим. Театрга сылдьаммын өссө атын роллары оонньоору гынабын. Уонна то быйыл буоллаҕына биһиги старшее звенону кытта Алиса в зазеркалье, Алиса продолжениетын илдьэ международный искусство фестивалыгар Кытайга Хунчунь куоракка баран кыттан кэллибит. Онно наһаа үчүгдүк үөрэн-көтөн лауреат бастакы степенин ыламмыт үөрэн-көтөн кэллибит. Онно топсайынан за пределы России баран кыттан, конечно же, олох ынырыктык кынаттанан кэллибит. Оҕолорго тылы-өһү сыанаҕа туттууну-хаптыыны үөрэтэр соруктаах 11 сылын үлэлиир театр бу да сырыыга дьэрэкээн таҥастарынан-саптарынан, тылларынан-өстөрүнэн оҕотуттан кырдьаҕаһыгар диэри сөхтөрдүлэр. Аида Ноговицына, Горнай. Саргылаах Саҥа дьылы көрсө улуус оскуолалара тэлгэһэлэрин араас дьэрэкээн муус, хаар оҥоһуктарынан киэргэтэллэр. Үөһээ Бүлүү улууһугар Юрий Прокопьев аатынан спортивнай орто оскуолаҕа биэс маастар үлэлээтэ. Хас биирдии кылаас ойуулук дьоруойдарын талбыттара. Дьулусхаан Баппаҕай, Игорь Мыкыты, Игорь Шалагонов, Олег Петров уонна Ньургустаан Бойтунов буоланнар, биэһэн кыраадыс тымныы күннэр туралларын билиммэккэ, оҕолору үөрдээри тохтобула суох күүскэ үлэлээтилэр. Үгэскэ кубулуйбут тэлгэһэни хаар оҥоһуктарынан киэргэтии түмүктэннэ. Онуоха бу сүрдээх элбэх маастардар кэлэн түмсэннэр бу ааспыт субуотаҕа үлэлэрин түмүктээтилэр. Онон биһиги бу быйылгы Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыкка оҕолору үөрдээри бу тэлгэһэбит бэлэм буолла. Дьулусхаан Баппаҕай сылын аайы хаартан тымныы оҕуһу оҥорорунан биллэр. Саха сирин уһун кыһынын хатааһыннаах тымныытын бэлиэтин олус ураннык чочуйан таһаарар. Кыс дьылбыт алтынньы 14-үс күнүттэн саҕаланар. Дьэ онно бу дьылбыт оҕуһа хотугу муустаах Улуу Байҕалы сүргэйэн тахсан тиийэн кэлэр. Сэтинньи 14-үс күнүгэр бастакы муоһа кылаанырар. Ол аата бу дьыл оҕуһун сулустарын бөлөҕөр муоһун көрдөрөр биир сулус олох кылабачыйан таххар. Кылаанырар. Дьэ онно киэбирэн илгэһиннэҕинэн бу сэтинньи 14-үстэн дьиҥнээх тымныылар, кыһыҥҥы тымныылар түһэллэр. Оннук да буолбута да. Онтон бу ахсынньы 22 күнүгэр иккис муоһун көрдөрө сулус чаҕылыйа сырдаатын кытта ол аата иккис муоһа кылаанырар диэн. Үгэс буолбут кэрэ түгэн үөрэнээччилэри уһун кыһыны быһа үөрдэр, оскуола тэлгэһэтэ бырааһынньык тыынынан туолар. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Оттон Амма олохтооҕо уран тарбахтаах маастар Аполлон Захаров сыл аайы Саҥа дьыл бырааһынньыгын иннинэ Амма нэһилиэгин хаар оҥоһуктарынан киэргэтэр. Маастар бу күннэргэ кэлэр сыл бэлиэтин уот кыһыл аты икки сиргэ оҥорон туруорда. Аполлон бэйэтэ Амматааҕы олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын хочуолунайыгар үлэлиир. Иллэҥ кэмигэр хаар оҥоһуктарынан дьарыктанан саҕалаабыта сүүрбэттэн тахса сыл буолбут. Кини сыл аайы Саҥа дьыл бырааһынньыгын көрсө хаар оҥоһуктары кыһан, оҥорон таһааран биир дойдулаахтарын үөрдэр. Быйыл маастар 2026 сыл бэлиэтин уот кыһыл аты Ньургун Боотур олоҥхо атыгар холоон чочуйан таһаарда. Сахалыы тыыннаан тоҥоро сатаатым. Онно хаалбыт даҕаны быйыл аҕыйах. Ону мунньан туран качествота эрийбэтэх гынан баран син табылла гына оҥоро сатыыбын. Дьону үөрдээри син туох диэн хайахпыт таһа саха дьоно тымныыны да куттаныахтаах был кылаастыктаннабын уонна туох анааттан дьон сэҥээрэ санаалары хайыыбын ол хадда дьоҕурдуур Сырдыгы үйэлээҕи айар-тутар Любовь Готовцева уонна Варя Максима хаһыс да сылын Саҥа дьылы көрсө музыкальнай испэктээги туруоран дьон болҕомтотун тардыбыттара. Бу да сырыыга Хотой Боотур уонна Кыһыл көмүс сымыыт диэн остуоруйаны туруоран көрөөччү дьүүлүгэр таһаарыахтара. Саҥа бырайыак туһунан Ньургуйаана Романова матырыйаалыгар. Саха тыйаатырын сылаас сырдык түһүлгэтэ быйыл да көрөөччүлэри сэргэхситиэҕэ. Продюсер Любовь Готовцева уонна туруорааччы режиссер Варя Максима бу иннинэ дьон киэҥ биһирэбилин ылбыт Сүллүкүүн таптала, Сүллүкүүн уонна Чучуна, Уот уола уонна Хаарчаана, Ойбон кистэлэҥэ туруоруулары сыанаҕа таһаарбыт буоллахтарына, бу сырыыга улахан хамаанданы түмэн үлэлэһэ сылдьаллар. Былырыыҥҥыны ылан көрдөххө, хаһан даҕаны ким да ынах тылын оонньооботоҕо дии. Ону бу Олоҥхо театрын артыыскатыгар Настя Алексееваҕа ынах тылын оруолун суруйбутум. Ону ол ынах тылын көстүүмүн токуйдаабыппыт, ынах тыла диэн ырыаны айбыппыт. Бу ырыаларыттан саҕалаан барытын көстүүмнэригэр тиийэ барыта саҥалыттан буолар. Остуоруйаҕа олоҕурбут музыкальнай испэктээкилгэ өрөспүүбүлүкэ бастыҥ дизайнердара, графистар, бутафористар, үҥкүүһүттэр бөлөхтөрө кыттар. Ол курдук уот-күөс, тыас-уус, сыана кэтэҕинээҕи улахан экран нөҥүө ураты көстүү арыллыа. Ону тэҥэ алыптаах дьикти туруорууну үҥкүүлэр киэргэтиэхтэрэ. Билигин ханнык тренд, билигин ханнык туох муоданы эдэр көлүөнэттэн көрөөччүлэргэ тардаары. Уонна Мин биир классическай урутуркуттан хаалар туохтар эмиэ холобур син саастаах туохтарга эмиэ көрөөччүлэргэ эмиэ ориентировкалар буолбут. Онтон остуоруйаттан кыратык сэгэттэххэ, ааты да этэринии Хотой Боотурдар өрөгөйдүөхтэрэ. Өксөкү кыыл сүрүн оруолун толорооччулартан биирдэстэрэ айгылаан, таҥас-сап, атрибут остуоруйаны ситэрэн-хоторон биэриэ. Хас биирдии артыыс араас оруоллары толоруохтаах уонна туох эрэ ыарырҕаппытын игин көрөөччүгэ биллэрэ уохтаах дии саныыбын. Ол иһин буоллаҕыттан ис сүрэхтэн дуоһуйууну кытта үлэлии сылдьыаххын. Ити курдук театр сыаната эстрада, киинэ, театр артыыстарын, биллэр-көстөр блогердары, ааттаах-суоллаах спортсменнары түмэн, бэлэмнэнии үрдүк таһымҥа бара турар. Спорт историятыгар аатын ааттаппыт Кай Адамов былырыҥҥы остуоруйаҕа кыра оруолга оонньообут буоллаҕына, быйыл сүрүн оруолу биэрбиттэр. Онон спорт эйгэлээх уол культура суолун тутуһан, ыллыа, үҥкүүлүө, атын талаана арыллыа. Таһымнаах артыыстар, блогердар, бары үлэ маннык хаҥарар-иҥэрэр дьоннор. Олортон хаалсымаары диэбит курдук кырдык. Тэһин биир кыбыстабын, биир туох баар. Миэхэ быдан баар быһалаах. Хотой Боотур уонна Кыһыл көмүс сымыыт музыкальнай испэктээк тохсунньу икки күнүттэн тоҕус күнүгэр диэри салҕанан барыа. Саҥа дьыллааҕы саамай күүтүүлээх испэктээк хас биирдии сүрэххэ умнуллубат өйдөбүлү хаалларыа. Ньурган Романова, Семен Семенов, Дьокуускай. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри.